Banget orang ada yang datang ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, ngapa muka lu jelek-jelekin begitu? Apa dari sononya, dari pabrik yang mau lu jelek kemana? Lu ngapain nih? Tumben banget ini nongkrong. Bukan ngopi, kan gue suruh nyuruh untuk kopi. Katanya kopinya habis. Kemarin udah gua kasih duit apa nasi gembolan habis juga. Ah, itu duit semua. Pakaian kotor. De uruk itu mah. Orang disediain kopi sama bini lu. Nih, beli nih. Mana? Nih. Mana dua warung, beliin kopi luwak ya. Kopi lu kemana? Iya. Duit cebang goceng orang makan Oh, makanan oh. tuh. Cukup itu guys sekalian. Malu-maluin banget ah beli kopi ini mau Lagi pengen anu gua kopi luwak. Warungnya tahu kan? Iya tahu. Bang. Di. Lu. Beli apa lo? Beli anu bang. Beli anu apa sih? Bisa ditanya emang telak telok ya. Ada ya bang ya? Beli apaan? Cepet kali ya mah ya. Ya beli beli ge ngomong orang apa orang tebang telak telok ge. Udah kayak ayam kena cengkaling. Eh, ya bener lu bocah ganggu gua lagi beresin galon ah. Lah, mana sih ini orang lama banget suruh beli kopi guys. Nah, jauh-jauh ke warung. Ada Apa? kopinya. Orang ada. Ada di warung mah banyak kopi luwak. Kon ora tadi nyariin kagak ada kopi luwak mah. Di lokor ada. Tadi sore gua baru beli ada. Kon ora orang percaya banget orang tuh ya. Ada. Ah, udah lu diem-diem sini dah biar gua yang beli dah. Lagi. Ayolah, timbang beli kopi aja. Ada orang percaya. Gua begoleran di sini. Masa kagak ada di bang kopi luwak warung orang komplit apa ya? Beli. Bang, beli bang. Beli. Apa sih? Beli apa? Beli apa sih? Ngagetin aja sih lu, Bang. Lu beli apa sih? Teriak-teriak bae. Kopi. Nah, ini ada kopi nih. Ada. Ini kopi luwak. Lah iya emang kenapa? Orang, makasih ya. Ayo udah. Lah, kopi gua dibawa. Bang, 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 woi. Wah, si Padang orang semenggah banget disuruh beli kopi banyak-banyak. Ini ada orang kopi luwak ini aja ini tuh. Mungkin bilang kagak ada. Buset, lah itu bocah. Kemana lewatnya ya? Bener-bener itu bocah. Kopi gua main bawa-bawa bae. Het deh, kodok yang ngejar gua tuh ah. Tuh, ada tuh. Bilang kagak ada. Ya itu ada tuh. Ya Nah, ada tadi tuh. Ada jangan ngagetin. Tuh, kopi luwak tuh. Timbang lu suruh beli orang becus pisan sih, ah. Lu seduhin sana. Ya, ini mana luaknya? Lah itu kopi luwak. Lah iya ini mau kopinya doang luaknya mana? No, sono naik pohon rambutan no. Pohon Luwaknya. rambutan? Kabur pohon rambutan tadi barusan. Lah iya lo kah? Iya. Segala nanyain luwaknya di mana, luwak di mana. Udah tau kopi luwak. Ini kopi lu. Mana orangnya dia? Lah. Lu ngapain di situ? Lah tadi katanya luaknya lepas di pohon rambutan. Ah, iyalah orang semangga pisan orang. Wah, iyalah kutil diajal dasar lu pulang ah. Lah lu mana? Pulang. Buset gue suruh nyari luak dek-dek. Bener Budi mah. Set. Mana luak? Ini kopinya nih. Ini orangnya kemana ya? Ujung musrak. Eh, bang. Nah, ngapa, Bang? Lu ngapain? Nyari luak bang, katanya tadi Budi beli kopi luaknya lepas naik pohon rambutan. Buseng deh. Lu sampai nenek-nenek berjenggotan dicukur lagi mau nemuin luwak di situ. Lah kon kata Budi naik ke pohon rambutan. Eh, bener-bener lu mau PA. Eh, dasar lu pentol korek.